Kerubo magaisa blockation ya mabuko koba asege kabono etabwati omugambi ni gogono omugambi omuyanyarite koba gagochorwa nabo igokora ebaraza yaye entangana serita Simon Osano okwana chinga kiechyo nigo Osana bagakoria ira yogo cyako bwatrana n'abanyakenyoro asoko ene kyabuna barwanira busari bw'ekingencho gati yabo oboibi amarwa tancheri egati yayandamange nonya naboni gwa bamenye b'ekinsemecho nabarabo bali ira yogo cyako mubwatya asoko ene kyabuna esa blockation yo yaberege kogendera bya Paul Kapokara na ikirana sensemeyo ya mabuko na gotwariganiro botiro ko batya Nime y'ikinseme kiga cy'amabuko asebara sentangani y'umugambi asereta Simon Osano uyu ochoro koba umusabu chibubwe sa blockation yiga ya mabuko bano Simon amabuko nase agaya abantu barabaya nanda abantu bakogwera ngawa mwanya abantu nomokongu lakini obugambi gwekolemereri obugambi n'obuwansu oyo nkiro obugambi yani omukani ngobugambi mbolu nyomba nigara asubuite biboko ase ebaraze jiga ya yentangani nigo yekiranwa n'umugando munene bw'abantu abwasobo mubalire ngamba tukunyara kwa bakumubwatesia unenjire yemo yo gukora ubwibi amarwa tancheri amo nabiri bikogenda boliga amo na amachiko yensiga ya Kenya mugambi yo itontoga ne iri tumubwatisi egere oburayi bomubere raisi ntomubwatesie buna intwe abasiya jifi tunyare kororobo chenwase emechi yonsi ntosiketaye nande gachura korene ngiya amarwaya asire amaruna arako tani abantu igongwa kera abantu bamabuko ngambu yamona asengenje mwambwatisi amatuko nabera ngomwe komugima inyegenete nga ekero mugambi yo mugeni asoire mumubwatisi buna konya mokombwatisia gagukonekere kyo nigo boigo Osana atebire buna najikunyara kabaga gutumeka obumanyi bwae bunenchire yemo yo gukora ayonsi bagendere ko bagosiema ebyara nainde buna inde what fearing person buna bakwanire goro yamaru already abantu bangere gosibye metungi batachira match kera baigwete nairwo bugambi obo buna bakwana igoro ya hydros abasaye bagwa kachikadi nechiburu already abasaye senjonde nainde ichunu ward na Kisi county gokorande na USAID ebyombe na binganjete abasaba kunyasole ninje mbara osiri byombe na bali bakunywa maru bono mbago chokonyoranga kibago chikunywa maru igonga marungo sirale kwansira lero obishari na gwenyimbe na abegire crown for the first time ndada gote abangaso bosi yabanta abamabuko subscription nabageni bachire amabuko subscription will be the best in Kenya as a man administration na inda abantu baje benchmarking as a solution ya mapuko ningana abanyakenyero kurasoro gongoriga banyareko bagotogia na koria eira guchikunyara kwa bakumubwate sebunenchire yemo yo gwikirania ayo onsi ninde no kwegena nga Simon na kole gasinge muno mugambi ekiagera ali amasege nindo chenga eboko na moete nebike abande bali na ete binge oyo nebike na moete ande nalenga se CU so balenga bakatori garaja masege agasoa SDA paka bano no wale lakini kwa bekire nyasaye mutu nabantu babeira abaya bakobwate siri egashege kwororoba kwaikaransanka kwana kuligere no neji katuni bwo bone gento gyo katware komo menta chinguru nchiria nga tumubwatesie anto ba mabuko ni maete nabanta batoereru nabanta baya ngana wigo yanyara kabage gosinkererwa amono mwancho ya sereta Eunice Kwamboka uyu otebire nati kunyara kabaga komotugekera boikirano eligwekirania oburayi bole obuya ninde no mogoka singencho eswidati ane anyorire obugambi na inde nguchande komo ogotugekera okonene irinda nyara kabaga gwikirania obugambi obuiga na kolengana nyasamo aire timbwati amange eginko report rigetasene kya wanjete kya Ndizi TV kurugega asesa blockation nega ya mabuko inche nikonkuru kwa Polycarp Okara